tonight. I just wanna take you away. Oke, assalamualaikum. Saya baru kedatangan paket dari Mr. Chu. Ini saya akan membuka paket saya. Susah ya. Sobek saja, saudara ya. Oke, ini sebuah paket dari Fishband. Enjoy your fishing. Rel BC teman-teman, kita buka dari sini. Unboxing. Buku petunjuk dengan bahasa Cina, nggak pernah dibaca ya, bikin sedih. Terus ini notifikasinya, dan ini relnya saudara-saudara. Oke, ini relnya. Katanya ini mirip Shimano. Teman, oke, kita buka. Oh, keren banget. Oke, terima kasih kawan-kawan. Segini aja videonya ya. Foto unboxing rel Fishband gh150 dari tokonya Mr. Chu ya. Selamat siang, selamat memancing.